Li, taun nénéné 2026, nénéné sedikit demi sedikit wilis itu sudah tercapai yo. Wenin rumah di Negara ba, ngaé merajan di Denpasar ba, motor taun jani ba lunas gitu. Apa bén dot Li, apa bén dot Li kira-kira? Léh kula to monto kan ba cukup. Bersyukur harus. Harus bersyukur aku, bersyukur ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa bahwa iraga dengan kerja keras mendapatkan hasil yang berlimpah. Kéto bawa astungkara né kan pang sing kanti ngutang raga kéto lo, Li. Eh, dengan nak Li kamen yang luung aja né warna biru. Pidan né kan ngelah kamen warna biru, Li. Aduh, kan? Nyai pragat mikir paket, paket, paket terus. Ingat nak malu, nak mengenang mara tepuk warna biru, inget pidan, ih, dugan matunangan, ya ngemang, Li kan ngemang yang nyilih kamen warna biru. Gitu, makanya yang meli. Itu beli baju, tepuk baju di sosmed, beli baju, aduh, ke sepatu, beli sepatu. Beli nyai, meli cang, mara besik kan ba uyut, Nyai. Sing taén yang uyut kéto. Apa sing taén uyut? Munyiné terus ngrepet kan uling semengan kan saja. Nah, ada ja pedé-pedé kéto adané gén nak lu nak melén nak mani nawa. Li. Nah. Biang ja sik yang lemari, Li. Apa? Lemari. Nyai, lemari ugasné kasur, ba kéto bupet, meja rias. Tuh main tuh, tuh sempit monto. Nyai terus meli paket terus. Aduh, aduh. Kamen yang tuh nih motif baru jani sedang muncul banyak. Tapi pang sing yang meninggalkan kamen yang ané lama kéto lo. Pang sing mekisit kamen yang ané lama, jani punduh yang kamen yang ané lama, lemari né gén malunan. Jani meli lemari bén besik, né jang kamen-kamen model baru. Nah, ya Nyai meli lemari bén besik, dija cang medem. Ukuran umahé cenik sempit magenep, dini misi méja, dini misi kasur, dini, aduh, ratu cang. Kasur Li kisitan. Bungut Nyai, Nyai kisit maru cocok. Dini Nyai ngoyong ditu ngoyong. Eh, kasur Li kan ukurannya cenik tuh. Kasur, di kasur cang ngoyong. Kasur Li kisit, jén lemari bén besik ditu. Hitung-hitungan Nyai mula pinter, Nyai. Nah, ya. Maksudnya kasur cang kisit cang pang magedi pules kéto. Sing tidur siang di luar kéto lo, nanti tidur malam kan bajak yang sesak aja raga mengkelut ditu jak dua. Oh, tidur di luar di banjaré tidur. Nyai. Mending banding kamen cang sing ada tempat nih. Eh, yén Nyai ngelah umah linggah, saliun-liun Nyai mesen paket sing kéngkén lemari apa-apa nu linggah umahé. Jani yén suba sempit, Nyai magenep meli cara gudang dadin. Aduh, benjep gén cang di sisi, ba medem. Nyai. Aduh. Berarti Li sing sayang ajak yang nawang. Bukan ukurannya sayang. Cang masih sayang ajak Nyai. Yén Li sayang ajak cang, berarti harus sayang ajak barang-barang cang. Sing kéto maksudnya sayang, sayang tertekan hidup cangé kéto maksudnya. Nah. Nawang né nak motif baru nawang. Mondén bén teka bén telu nénéna. Ajak Galungan lén, amana Manis Galungan lén, Kuningan lén. Aduh, nyén yo nu madi sak Nyai, oh, kok kéné sajan hidup cangé. Aduh, pokoknya yang kan meli lemari, yang kan nggak sing gitu, kasur Li kisit. Tidur di luar. Oke. Tidur di luar. Cang di pisaga, gén mau tidur cang. Cang, bo, ajak kono nak lén. Timbang Nyai ubuh kéné jang paket, paket lumah ubuh. Aduh, sejuk asané. Oh. Apa cita, apa cita, apa cita?